Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a Bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi-hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am eira cynnes gewn ni. Ti'n cofio, Jangle? Roedd hi wedi bwrw eira'n drwm ym myd Cyw, ac roedd pawb yn edrych ymlaen at gael mynd mas i chwarae ynddo. Pawb ond Jangle. Roedd Jangle druan yn sâl gyda dos trwm o annwyd, ac er y byddai hi wrth ei bodd yn cael mynd mas i chwarae gyda'i ffrindiau, roedd yn rhaid iddi hi i swatio yn ei gwely nes ei bod hi'n teimlo'n well. Efalle bydd yr eira dal yna fory, meddai Llew. Efalle wir, atebodd Jangle yn drist. Ond doedd hi ddim yn obeithiol iawn. Brysia wella, Jangle fach, a chofia orffwys, meddai Plwmp, ac i ffwrdd â'r criw mas i chwarae yn yr eira. Ar ei phen ei hun yn y gwely, gwnaeth Jangle ei gorau glas i orffwys. Ond roedd hi mor anodd, gan ei bod hi'n clywed ei ffrindiau yn chwarae a chwerthin yn yr eira. Edrychodd drwy'r ffenest a gweld y criw yn eu hetiau a'u sgarffiau cynnes yn adeiladu dynion eira. O! ochneidiodd Jangle. Dwi wrth fy modd yn adeiladu dynion eira. Pam oedd rhaid i mi ddal annwyd heddi o bob diwrnod? Y tu allan, edrychodd Cyw i fyny tuag at ffenest y stafell wely, a gweld Jangle yn edrych yn drist. O, Jangle druan, meddai Cyw. Sgwn i os oes yna ffordd iddi fwynhau'r eira heb fentro allan i'r oerfel. Tra roedd Jangle yn ei gwely yn swatio, pwy gerddodd i mewn i'r ystafell ond Cyw, yn cario hambwrdd gyda thwmpath bach o eira arno. Be sy gen ti fynna, Cyw? gofynnodd Jangle. O, dwi wedi dod ag eira i ti, i gael adeiladu dyn eira bach, meddai Cyw. Wel, dyna glên, meddai Jangle. Diolch, Cyw. Ond wrth i Jangle adeiladu dyn eira bach, dechreuodd yr eira doddi. A chyn hir, doedd dim ar yr hambwrdd ond pwll o ddŵr oer. O, dyna biti, meddai Cyw. Hen dro na allai ddod ag eira cynnes i ti. Paid â phoeni, meddai Jangle yn siomedig. Roedd o'n syniad hyfryd, Cyw. Penderfynodd Cyw fynd lawr i'r gegin i wneud cinio maethlon cynnes i Jangle. Ond wrth iddi gerdded drwy'r drws, dyma Cyw yn cael syniad. Roedd hi yn gwybod yn union beth fyddai'n gwneud i Jangle deimlo'n well. Beth, sgwn i? Disgynnodd Jangle i gysgu, ac fe freuddwydiodd ei bod hi wedi deffro'r bore wedyn, a bod yr eira i gyd wedi toddi, a bod dim gobaith adeiladu dyn eira. Roedd hi'n freuddwyd Drist dros ben. Yn sydyn, deffrodd Jangle o'i breuddwyd. Roedd sŵn stwnsh, stwnsh, stwnsh mawr yn dod o'r gegin. Beth yn y byd yw'r sŵn 'na? meddyliodd Jangle. Cododd Jangle o'i gwely a cherdded i lawr i'r gegin i weld beth oedd yn creu'r sŵn stwnsio. Cerddodd i mewn i'r gegin a gweld golygfa ryfeddol. Yno'n gweithio'n galed oedd ei holl ffrindiau yn coginio ac yn stwnsio mynydd o datws. Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? holodd Jangle. Rydyn ni yn creu eira cynnes, meddai Bolgi. Gallwn ni wneud dynion eira mas o'r tatws stwnsh, meddai Plwmp. Wneith o ddim toddi, ac mi gawn ni gyd fwyta'r tatws cynnes i ginio wedyn. Gwenodd Jangle o glust i glust. Eira cynnes, meddai. Wel, am syniad gwych. Syniad Cyw, meddai Llew. O, diolch Cyw, meddai Jangle. A diolch i bawb am stwnsio. Rych chi gyd yn ffrindiau mor hyfryd. Mi gafodd y criw hwyl a sbri yn adeiladu i dynion eira cynnes. Yna, fe wnaeth pawb fwyta'r tatws stwnsh blasus. Ac roedd Jangle yn teimlo cymaint gwell gyda llond bol o eira cynnes. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.